Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título di nos meditashon pa awe ta Egoismo. Egoismo ta matando nos mundu poko poko. E gran mayoria ta pensa riba nan mes, riba nan mes problema, riba nan mes famia, riba nan mes futuro, riba nan propio bida, riba nan mes nesesidatnan. Ami, ami i ami. Asta nos orashonnan ta egoista pa nos mes i pa nos propio deseonan. Awe Dios ke pa bo meditá riba Mateo 20 versíkulo 28. Meskos ku e Yu di hende no a bin pa wòrdu sirbí, ma pa sirbi i pa duna su bida komo preis di reskate pa hopi. Apresiado amigu i amiga, si bo tin e kustumber di pensa ku ta abo so ta esun di mas miserabel riba e mundu aki, pidi Dios yuda bo ku bo egoismo. Si semper bo ta papia di bo kosnan so i nunka bo ta skucha kiko otronan tambe ta pasa aden, pidi Dios pa e por libra bo di bo egoismo. Si semper bo ke pa hende yuda abo i nunka bo ta kla pa yuda otronan, pidi Dios pa yuda bo. Esun ku no ta biba pa sirbi, no ta sirbi pa biba. Para un ratu ketu awe i skucha e gritu di otronan.